Marhaba gagaya, maditoy man ni Manong yung marhaban. Ti pag-iistoryaan tayo tatamot kat dagitay madingagalad iti Ilocano. Hangkumat nga iramraman am amin ngam dagitoy lang dagitay napansin ni Manong yung marhaba nga nakababaen nga ugali iti Ilocano ngay. Number one nga kamadyan nga ugali nga napansin ni Manong bakit dagitay dudurbab, dagitay rarawet, wen dagiti mapanti punsyonan, mapanti birthdayan, kada kasaran, ket agdalada pa iti supot, atay silipin, kunana, agdalada silipin, dagiti agbibisen, no mapalanitan da pay dagiti boksi da, kasjay. So, da pay iti, iti awan na itulong na di punsyonan, iso da pay iti dati ganas na nga agbalot, dagita dudurba, awang babaen na, agtatakaw da pay ti karne, na dagiti napanti punsyonan, napanti kasaran, dagita, balasobas nga animal nga pag-uugali. Atay takawin da pay ti karne nga hampay nga naluto, nakipanda nakiparte kasjay, takawin da dagiti intestine kung kunana, kada balon-balonan, kada conformity takawin data sara nuang kada inyadtan nga pwede da nga iyawid. Dagita ti galad nga dapat da nga paguhen. Number one pa lang dayjay. Number two nga ugali nga made ti Ilocano ket tatay agin baba nang. Nagado ti kakasta nga gagayem ko agin baba nang. Handa nga naba nang kasjay agin mimire no pakanom ida kasjay ket delawen da pay ta sida nga sardinas. Aday da kano mang mga matugot ti kamote ta naka-abroad da laeng kasjay. Adu ti gagayem tayo nga kasta. Agin iislang da kano napanda kano pa di Amerika ket anya day tay kasla kasjay da kano madi kay man agin nga kwamot nabuyo mo lang na kita utto yo. Maumamanak kanya yon. Agim baba nang dagita kita karubang kasta nakaramanda lang ti abroad madida kayat nga matapukan ti sakadan madida pay kano am mo dagita sinno ka adeng sinno ka kung kukunada meten si kadayjay kunamba no kwa no hanga nagidoggong kada lamo-lamo nga nagnag na itita parparaangan ni ko dayta nga ubing ket agin agin baba nangan day kita ti mading nga galad dayta ti number 2 nga maday nga talaga nga pag-uugali. Number 3 ket atay minagdilaw. Kunammo no asinno mga napudawan. Nakaraman lang ti glutathione ket dilawon na mo dagita karubayo nga balugaw no dagita kasla tinikab ditan. Kita man no makabulan ka nga gistay ita probinsya ket no di ka ngumisit nakaramang ka abroad ka agdidilaw ka kita mat atang iwa mo akas la suryab mo ore mo atamatam kas lagpangkis mo na naala lang dayta ti iti sarming data matam so kasla naglimpyo mo kasla ka mo duling ka mo di tamat mo suryab. So, nga kagdidilaw, kitaan pa lang ta, bagyong pa lang, but perfecto ka, dagita ti galadyaw nga made. Number 4, dagita mangutang ti ararak ti cincinddaan, mangutang dagiti karubang handi da magbayadan. Dagita ti galadyo nga dapat yung nga baguhan. Agutang kayo, arak yo, sa balit agbayad, iyutang yo ti asawa yo, iyutang yo ti kwayo. Hanyo pa nga nabaybayadan di may isang utang yung takaroba, kasjay, kat aurelawan bagasyon, iyutang yo pa ti arak, kasjay unain nyo nga utangin ti bagasyon, dati ipakan yo ti pamilya yo, hanga arak. Tagita ti galad yung bulok, maumanak kanyayo. Dadya lang te, may baga ni manong yung marhaba. Kita nyo, dagita pamilya yung munahang kayong didilaw. Dagita minagdilaw ita, teplakag to pa ita ropa yo. Siya, anya pa iti kaya yung pagsasaritaan tayo tutoy, kat ag-comment ka dita baba.
Kan ag-subscribe ka pa kan ag-like, i-share mo met ato nga video ni manong mo nga marhaban no kaya tam dayto nga video. Oh siya, agyaman ako na iti pinagbuya yo kada itaw ken pag-share yo man dayto nga video kita man no ado agbuya kada nga video ni manong yo nga marhaba. Ado pa iti video dita baba no kaya yung nga kwa buyaan met buyaan nyo daytoy video ni manong yo nga Ilocano channel. Ada mo channel ko Lito Junior Lopez Tagalog mo da dyan no kaya yaw. Sige, paalam na ako.